Gyda chi weddio. I ni yn diolch I ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n hamser I ti ac yn gofyn I ti bresynoli dy hun yn ein plith I dywallt ysbryd arno I weithio yn ein plith yn ein celonau i'n dwy'n yn agosach at ti. Tyrd felly ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau trwy ganu Carol rhif 32. Wel, cawsom y Meseia cyfaill gwerthfawrocau'r ioed. Carol rhif 32 gewn ni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi'n aluniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Chotgoffa am y cwrdd gweddi misol sy'n cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o bob mis. Hefyd nagosau fe fydd na oedfa nadolig a'r noswyl y nadolig yn cael ei ni'n galw'r oedfa honno'n croesawu'r nadolig oherwydd ein bod ni yn dechrau mor hwyr. Chwarter wedi 11 o gloch y nos ac yn bwriadu gorffen yn agos iawn ar ôl hanner nos. Felly ni wedi croesawu y nadolig. Felly croeso I chi ymuno dyn ni ac os ddim, yna ni'n gobeithio fydd popeth yn iawn I fydd yr oedfa'n fyw ar y we hefyd. Fydd y oedfa nesaf prynhawn Sul am hanner awr wedi 3 ac fe fydd Mr Brian Jones o Abertawe pregethu. Nawr wrth I ni gymryd y casgliad gan I Carol rhif 19, mae'r nos yn ddi a gwynt nid oes un seren sy'n y nef. Carol rhif 19.
Am darlleniad o'r Efengyl yn ôl Luc y benod gyntaf ac yn dechrau'n adnod 39. Luc y benod gyntaf ac adnod 39. A mae'r y gyfododd yn y dyddiau hynny ac aeth i'r mynydd dir ar y frys i ddinas o Jwda ac aeth i mewn i dŷ Zacharias ac y gyfarchodd well i Elisabeth a bu pan glybu Elisabeth gyfarchiad Mair i'r plentyn yn ei chrodd hi, Lami, ac Elisabeth a lanwyd o'r ysbryd glân. A llefain a wnaeth a llef uchel a dywedyd bendigedig wyt ti ymhlith gwragedd a bendigedig yw ffrwyth dy groth di, ac o bal mae hyn i mi fel y delai mam fy arglwydd ata fi. Cynnes wele cyntad y daeth y lleferydd dy gyfarchiad di i'm clistiau, y plentyn a lamodd o lawenydd ym nghrodd. A bendigedig yw'r hon a gredodd, cynnes bydd cyflawniad o'r pethau a ddywedwyd wrthi gan yr arglwydd. A dywedodd Mair, y mae fy enaid yn mawrhau'r arglwydd, am hysbryd a lawenychodd y niw fy iachawdwr, cynnes i fe adrychodd ar weiledd ei wasanaethyddus, o blegyd wele o hyn allan yr holl genedlaethau am geilw yn wynfydedig, cynnes yr hwn sydd â lluog a wnaeth i mi fawredd, a sanctaidd yw ei enw ef, a'i drigaredd sydd yn oesoedd ar yr rhai ei hofnant ef. Efe a wnaeth gadernid a'i fraich, efe a wasgarodd yr rhai beilchion y mwriad ei calon, efe a dynodd i lawr y cedyrn o'i heistedd fai, ac a ddyrchafodd yr rhai isel Rhath. Yr rhai newynog a lanwodd efe a phethau da, ac efe anfonodd ymaith yr rhai golidog yn weigion. Efe a gynorthwyodd ei was Israel gan gofio ei drigaredd, fel y dywedodd wrth ein tadau Abram a'i had yn dragywydd. Y Mair arhosodd gyda hi ynghylch 3 mis, ac a ddychwelodd i'w thi ei hun. A byddai bendydd Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni'n diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron ac yn dod trwy enw a thrwy heiddiant dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn diolch am bob un cyfle o cael dod i di, yn cael dod gyda'n gilydd i ganu dy glodydd, i ddarllen dy air, i wrando ar ffordd iachawdwriaeth o Dduw. I ni yn diolch i ti am y fraint o cael dod i'r man yr wyt ti wedi addo bod yno ynghyd ar blant yr rhai sydd yn dod yn dy enw di. Yr wyt ti wedi addo bendithio ymgasgliad o dy blant sydd yn dod i geisio dy wyneb ac i foli dy enw. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch am yr addewid rwy ti wedi rhoi i ni ac yn gofyn y byddwn ni'n cael gweld cyflawniad o'r addewid hwnnw unwaith eto yn ystod ein hoedfa ni. Y byddu di yn trigarhau wrthym, y byddu di'n edrych ar ein gweiledd ni ac yn dod lawr ein plith ni. Y byddu di yn trigarhau wrthym, yn dod i gyffwrdd a phob un ohonom yn ôl ein hangen, ac o Dduw i ni'n cyfaddef, i ni'n gwybod bod angen ar bob un ohonom. A mae rhai hyd yn oed tu allan i'r deyrnas, rhai sydd nawr hyd yn oed yn ein plith, sydd yn rhodio yn hywyllwch ei pechod, ac o'r angen sydd arnynt i cael golwg o'r arglwydd Iesu Grist, cael golwg o'r newydd ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly ni'n gwybod, dim ond ti sydd yn gallu peri i'r olwg hwnnw fod yn bosib. Dim ond ti sy'n gallu peri i'r llygaid weld rhyfeddod yr Efengyl, i'r clistiau i glywed seiniau yr Efengyl. Ac felly o Dduw, i ni'n gofyn i ti i weithio yn ein plith, i ddod ac i gyffwrdd a phob un ohonom yn ôl ein hangen, ac hyd yn oed y bydd na lawenydd mawr ar ddiwedd yr oedfa hon, bod na un o leia wedi dod o'i tywyllwch i oleini yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti i weithio, rho ffydd i ni ddisgwyl pethau mawr, i ni yn gofyn i ti i ateb ein gweddiau ni o Dduw. I ni yn diolch am y fraint o gallu gofyn i ti i ddod i'n plith, yn gallu dod a'n desyfiadau ger dy fron. Ac i ni'n gofyn nawr o Dduw i ti rhoi y disgwyliadau i ni yn ystod yr oedfa, trwy gydol yr oedfa, bob munud o'r oedfa o Dduw, a byddwn ni yn galw arna ti, o Dduw, tir lawr i'n plith, tywallt ysbryd arnom, nertha ni yn ein haddoliad, gad i ni brofi ymdeimlad yna dy fod yma gyda ni, gad i ni brofi'r awel sydd yn dod o ddifri, gad i ni wybod dy fod ti yma gyda ni, yn ein nerthu ni i daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Felly o Dduw, i ni'n cyflwyno'n hoedfa ni i ti, a'r oedfa'n arbennig yn ystod y dyddiau
sydd yn dod, i ni'n cyflwyno'n glad i ti unwaith eto, ac yn gofyn am dy drigaredd, yn gofyn i ti beidio edrych arnom ni yn ôl ein heiddiant ac i ddelio â ni yn ôl ein heiddiant. Ond y byddi di'n gweld yn iawn i ymweld a blant yma yn ein gwlad ni unwaith eto. Y bydd y cyfnod yma yn gyfnod y gallwn ni ddweud dy fod ti wedi dod unwaith eto, wedi dychwelyd ato. Nertha ni felly rho'r ffydd yna i ni i ddisgwyl y pethau hyn, ac mae ti fydd yn cael yr holl fawl a'r clod. Felly arwain ni nawr yn ein hyddoliad, i ni'n gofyn hyn oll y trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ganu canol rhif 24, rhwng foliant o'r mwyaf i ddiw y goruchaf am roi fab a nwylaf yn blentyn i fair. Canol rhif 24, gwn ni sefyll uwchani.
Bydd o'n testyn o'r Efengil yn ôl Luc y benod gyntaf ac adnod 48. Luc y benod gyntaf ac adnod 48. Cynnes I fe edrychodd ar weiledd ei wasanaethyddus o blegyd, wele o hyn allan yr holl genedlaethau am geilw yn wynfydedig. Nawr, yn gorfforol, gellir cael sawl arwydd yn dangos nad ydyn ni yn gwbl iach. Mae yna symptomau yn does na i ddangos cyflwr y corff. Efallai yr awydd am fwyd, nawr dwi wedi cael yr anwyd yma sydd yn mynd o gwmpas ac yn un o'r pethau sydd yn effeithio fi gan amla yw'r awydd am fwyd yn pylu rhywfaint. Mae pawb yn rhyfeddu at hynny ac yn gweld pa mae'r anwyd yn dechrau gwella, fel profwyd amser cino heddi oedd yr awydd am fwyd wedi dod nôl. Ac felly'n gallu bita yn arferol. Ac felly mwyn yn arwydd ond yw yn aml iawn. Os ych chi angen bwyd ac eisiau bwyd ac yn gallu bita bwyd, yna mae'n arwydd bod pethau'n dechrau gwella. Y ffordd fwy gwyddonol o'i wneud fyddai cael rhyw fath o thermometer ac yn ei osod yn eich ceg ac yn edrych ar tymheredd y corff. Ac fe fydd yr teclyn bach yma yn peri. Yn yr hen ddyddiau, yna linell bach coch yn doedd yn mynd lan yn raddol bach ac o'ch chi'n gweld os oedd y tymheredd yn cyffwrdd rhyw bwynt, oeddech chi'n gwybod mae yna berig fan hyn, mae rhaid oeri'r corff lawr, mae rhaid tynnu ambell i ddilledyn i ffwrdd, mae rhaid cael rhyw fath o rhywbeth mymryn bach yn lib, clai'r oer, a'i osod ar eich talcen i dynnu'r tymheredd lawr achos mae'r tymheredd i codi. Arwyddion, i ni gyd yn gyfarwydd â nhw. A'r un sydd yn wir am gyflwr ysbrydol yr enaid. Fe geir arwyddion nad yw popeth yn iawn gyda'r enaid hefyd. Mae yna symptomau i'w gael sydd yn dangos i chi sut gyflwr sydd ar yr enaid. Nawr, wrth gwrs, os oes rhywun yn farw yn gorfforol, does dim eisiau thermometer arno ni i ryw raddau, i ni'n gallu gweithio hwnna mas yn reit gloi. Mi fyddwch chi'n gweld bod dim ymateb o gwbl. Maen nhw'n eistedd yna heb unrhyw ymateb. I chi'n siarad ar rhywun a chi'n gweld ar y wyneb, dim byd yna. Does dim symud ar y llygau, does dim symud ar y boch, does dim lliw yn y boch, does dim byd i chi'n ei gwasgu nhw, i chi'n ei pincho nhw, neu beth bynnag. Fi dim symudiad o gwbl, maen nhw un ymwybodol neu yn farw. Ac yna chi'n chwilio os ydy'r frest yn codi mymryn y lawr, a chi'n chwilio am anadlu, chi'n gwrando a teimlo, os na anadl yna, chi'n chwilio am curiad y galon ar yr arddwn neu ar y gwddwg, a chi'n gweld, does dim arwydd fan hyn o fywyd, dwi'n ymateb i ddim byd. Ac felly yn ysbrydol, mae'n reit roedd yn diwedd. Chi'n gallu gweld yr rhai sydd ddim yn y bywyd, maen nhw'n farw, does dim ymateb i unrhyw beth ysbrydol. Cwrdd, oedfa, canu, bywyd ysbrydol, dim byd, sgwrs ysbrydol, dim byd, does dim diddordeb, mae'n ddiflas llwyr, dwi ddim eisiau bod yma, dwi ddim eisiau gwrando, dwi ddim eisiau dim byd i wneud â chi, ac mae'r mwyafrif llethol yn cadw i pellter. Ac mae hwnna'n ddigon rhwydd yn diwedd. Nag yw hwnna'n rhwydd i gallu dweud, dyn nhw ddim yn fyw. Maen nhw'n farw. Dim symptom o gwbl ar wahân i'r ffaith maen nhw'n farw. Ond eto i gyd, i chi'n edrych ar eraill, a falle bod e ddim gweith mor amlwg, ac mae'r rhai yn farw yn ymddangos. Mae yna ryw arwyddion, chi'n meddwl, sa'n siŵr beth sy'n mynd mlaen fan hyn. Ond i chi'n gweld, mae yna rhyw gyflwr gwael iawn ar yr enaid. I chi'n gwybod mae yna rhywbeth mawr o'i le ar yr enaid. Ac mae'r symptomau i weld. Efallai gyda rhywun sydd yn proffesu fod yn Gristion, pan i chi'n gweld y byd yn dechrau rwbio bant lot yn fwy. A mae hwnna fel arfer yn y wisg, ac falle yr math o bethau maen nhw'n gwylio ac yn gwrando ar cyfeillgarwch y ffrindiau, ac yna'r cam nesaf fel arfer yw lle maen nhw'n fodlon mynd iddo fe. O'n i'n sôn Sul diwetha am mynd i'r dre ar nos Wener, ac o'ch chi ddim yn gallu osgoi, o'ch chi'n mynd o un lle i'r llall, os o'ch chi eisiau cael paned, oedd y gerddoriaeth mor uchel a phosib, o'ch chi'n gallu clywed y lle yn baned o goffi hwnna, dychmygwch beth a'ch chi'n mynd i'r lle maen nhw'n yfed y ddiod feddwl, pa obeth sy'n cael sgwrs o unrhyw safon, maen nhw fyna, maen nhw'n bitau bwyd nhw, a maen nhw'n yfed rhyw ddiod, maen nhw'n siarad, maen nhw'n ymddwyn yn wirion, ac i'ch chi'n gweld, os ydy'r Cristion yn gyffyrddus mewn awyrgylch lle mae'r wisg
risg yn gwbl anfoesol. O'n i'n sôn, sa'n gwybod sut mae rhai o'r merched yma yn gallu ymdopi. Roedd e'n oer, roedd y glaw yn tywall, roedd e'n rhewllyd, a doedd nesaf dim byd ar ei darnyn nhw. Ond sut fod y Cristion yn gallu fod yn gyffyrddus fyna? Chi gallu dweud hyn, mae fel roi thermometer. Os mae'r Cristion yn gyffyrddus fyna, mae'r tymheredd yn uchel iawn. Mae yna rhyw broblem fawr fan hyn. Dyw'r rhain ddim wedi deall, neu os ydyn nhw wedi deall, maen nhw wedi gwrthgilio. Dyna i chi symptom amlwg, amlwg iawn. Pa mae wedi mynd mor bell yna. Ond yn aml iawn, mae'r symptomau yn dechrau lle maen nhw'n esgeuluso'r cynulliad o bobl ddiw ar y sil, ac yna yn ystod o'r wythnos, cwrdd gweddi, cwrdd pobl ifanc, be bynnag yw. Dwi ddim yn dod yn flaen llawn nag yw. Dwi ddim yn bob wythnos. Chi ddim yn gallu dibynnu arnyn nhw. Mae'r rhain yn mynd i fod yna. Os gallan nhw, os bydden nhw'n gorfforol yn gallu bod na, mi fydden nhw na. Ond i chi'n gallu gweld, mae yna symptomau, fel mae'r awydd am fwyd yn mynd pan i chi'n sal, mae'r awydd am ddod i dir arglwydd yn dechrau pylu, ac felly chi'n gwybod fod na rhywbeth o'i le. Nawr, yn yr adnodau ni'n edrych fan hyn, y can o fawl gan Mair. Roedd Mair yn iach, credwch i fi. Nid oherwydd mae hi oedd mam yr arglwydd Iesu Grist. Roedd hi'n fyw yn ysbrydol. Un o'r arwyddion byddai'n siŵr o ddangos bod na ddiffyg, bod cyflwr gwael ar yr enaid yw hyn. Os nad yw'r enaid yn clodfori'r arglwydd Iesu Grist. Os mae nid dyna yw'r prif bwrpas yr enaid, yna mae yna broblem fawr. Dyna'r thermometer sydd angen i'r Cristion i roed ac i'r digred, achos mae digred yn gweld yn syth. Fydd y thermometer yn dangos, does dim bwriad clodfori Crist ganddyn nhw. Dyn nhw ddim eisiau cadw i ddydd, dyn nhw ddim eisiau cadw i air, dyn nhw ddim eisiau gwrando arno fe, ac mae hyd yn oed clywed ei enw yn periw croen fynd ar dan. Ond i'r rhai sy'n proffesu, lle mae'r esgeuluso'r pethau yma. Ac mae nid Crist yw pob dim. Os nad yw'r enaid yn amglodfori ei waredwr, mae yn naturiol yw i Gristion ganu. Ac mae yna ganu yn does. Pan ni'n gweld y byd cyfoes crefyddol yn canu clodydd amser yn Nadolig, i chi'n gwybod nid gwir ganu yw hyn. Mae yna falchder yn y canu, edrychwch arna fi. Edrychwch ar fy ngwyneb i, edrychwch sut dwi'n dal y llyfr, edrychwch ar... Ond chi'n gwybod beth, gallwch chi cael y person sy'n methu canu o gwbl yn swnio'n fwy rhyfeddol na'r cantor gorau'r byd, os ydyn nhw'n canu mawl i'r Iesu. Chos dyma'r thermometer gorau. Mae'r Cristion eisiau canu, os maen nhw'n gallu neu peidio. Mae'r Cristion eisiau canu. Dyna sydd yn naturiol. Dyna sut i ni wedi cael ein creu. I ni wedi cael ein creu. Mae yna rhywbeth greddfol yn ni sydd yn peri, ac fel Cymru, mae'n rhywbeth un o fwy arbennig, falle oherwydd yr holl ddiwygiadau. Mae yna rhywbeth am Gymru, mae yna rhywbeth ynom ni bellach, sydd am ganu. Ac mae'n dod, falle, allech chi ddweud, o'r cyfnodau blynyddoedd diri o ganu clod i Grist. Dyma beth nath Mair. Roedd Mair, dyma gan, sydd yn dangos cyflwr ysbrydol iach. Adnod 46, a dywedodd Mair, mae fe enaid yn mawr hau'r arglwydd, am hysbryd a lawenychodd yn niw fy iachawdwr. Mae hi wedi ddeall yn do. Mae hi am ganu clodydd i'r un sydd ar fi'n cael ei eni. Dyna'r fraint, ond beth sy'n fwy na hyn, mae hon di deall. Mae wedi deall e. Dyw'r Eglwys Catholig ddim wedi deall e. Dyn nhw ddim wedi deall e o gwbl. Maen nhw wedi camddeall yr cyfan. Dydyn ni ddim i blygu lawr ger bron Mair. Beth ni'n neud? Ni'n gallu uniaethu gyda Mair. Mae'r darlun sydd fan hyn yw'r union beth y mae'r Cristion yn ei brofi. I ni'n gweld patrwm yn Mair, i ni'n gweld ym mhob un Cristion. Ac ym mhob un Cristion i ni'n gweld yn Mair. Dwi hi ddim gwahanol i ni ar wahân y fraint rhyfeddol o fod yn fam i'r baban Iesu. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar gostwng eiddrwydd Mair, ac yna cymwysterau angenreidiol, ac yna drydydd yn olaf gras yr arglwydd. Yn gyntaf, gostwng eiddrwydd Mair.
O mae'r adnodau yma yn datgan can o fawl Mair sydd yn llawn o'r Efengil. Mae popeth yn yr adnodau yma unwaith eto. Ac mae Mair yn amlwg wedi deall fe gafodd hi olwg ar ei hunan. Dyma beth sydd yn amlwg o'r cychwyn. Yr oedd hi wedi gweld sut un oedd hi. Dyna yw'r man cychwyn. Os nad yw hynny yna does dim byd gyda chi. Ar un fath gyda unrhyw un sy'n proffesu fod yn Gristion, os nad yw'r mannau cychwynnol yna does dim byd yno. Sef os be maen nhw'n dweud, dyw e ddim na. Dydych chi ddim yn Gristion os nad ydych chi wedi deall hwn. Os nad ydych chi wedi cael profiad yma, dydyn ni ddim yn sôn am y lefelau o'r profiad, ni'n dweud os nad yw e yna rywle, os nad ydych chi wedi gweld rhywbeth o'ch hunan, o'ch pechod, yna fedrwch chi ddim fod yn Gristion. Mae'n amhosib. Mae'n amhosib. Allwch chi edrych trwy gydol hanes yr eglwys. Does dim un sydd yn honni sydd yn wir Gristion sydd heb brofi hwn. A dim ond yr ysbryd glân fydde wedi gallu wneud hyn. Does dim un person yn mynd i weld na deall ei cyflwr heb nerth a chymorth yr ysbryd glân. Rhaid iddo fe agor y llygad mwyn gweld ein hunan am beth ydym ni. Mae dyn yn naturiol, ond nid yw dyn yn naturiol yn meddwl ei fod yn iawn. Dyna chi her, dwi'n weddol sicr, pethau chi'n dod ar draws y mwyafrif llethol o bobl. Fe fydd y mwyafrif llethol o bobl yn meddwl bod nhw'n iawn. Bod nhw'n dderbyniol. Hyd yn oed, os yn amlwg i'r rheini, iddyn nhw ac i bawb, ei bod nhw'n ddrwg weithredwyr. Petai chi'n mynd i'r carcharau, a petai chi'n siarad gyda'r rhai sydd wedi torri'r gyfraith ac wedi cael ei profi felly. Petai chi'n siarad o nhw, siwr o fod ar ddiwedd y sgwrs, byddech chi'n teimlo bod nhw'n meddwl bod nhw'n iawn. Falle bod nhw wedi cael ei dal. Falle bod eisiau marfer ti'n mynd bach yn well ar sut i dorri mewn i tŷ heb i neb i dal nhw, neu beth bynnag, neu falle ymladd a peidio gadael y heddlu ffeindio mas pwy sy'n gwneud neu beth bynnag. Ond beth chi'n cael sgwrs gyda nhw, yn aml iawn, mi fydda yna rhyw falchder yna meddwl, wel, dwi wedi cael tro gwael mewn cymdeithas ac felly bydd yna rhyw gyfiawnhad. Hyd yn oed yr rhai felly, sydd yn amlwg, maen nhw wedi torri'r gyfraith. Mi fydda yna rhyw ymdeimlad fod, na, dwi'n iawn, dwi ddim mor ddrwg ar rhai. Ond y sawl sydd heb dorri cyfreithiau, sydd wedi byw bywydau moesol, ac hynny o fewn cyffiniau'r gyfraith, a dydyn nhw ddim yn gallu deall o gwbl yr hyn mae'r ysgrythyr yn ei ddweud am gyflwr trienus dyn. Falle petawn nhw'n darllen yn yr ysgrythyr am gyflwr trienus dyn, mi fydden nhw'n meddwl mai disgrifio'r rhai sydd yn y carcharau yw hynny, ac bod nhw yn iawn. Bod nhw wedi triol i gorau ac yn weddol dda. A dyn nhw'n deall sôn am farn Duw ac am bechod yn sicr yn eu cyd-destun nhw. Mae'n estron gan bod nhw yn ddigon da, a dyna wahaniaeth pa mae'r ysbryd glân ar waith. Dyna chi wahaniaeth pa mae'r enaid yn dechrau cael golwg ar hunan ac yn dechrau sylweddoli ei fod yn bechadur, ei fod yn falch ac yn llawn hunan. Pa mae hwnna'n dod, chi'n gweld y gwahaniaeth yn aruthrol. Mae'r person yma, falle bythefnos yn gynt, mi roedden nhw yn sefyll ac mewn oedfa, falle carolau, ac yn meddwl, dwi'n eitha da, dwi'n mynd i'r capel o dro i dro, ac dwi'n cadw at fy moesau, dwi'n well na nhw sydd yn y carchar, dwi'n well na nhw sydd yn ymladd ar y strydoedd, ac edrychwch ar y fi, maen nhw'n ddigon da. Ond yna'n sydyn iawn pan mae'r ysbryd glân yn dod, ac yn agor llygaid i henaid, dyna chi wahaniaeth, nawr maen nhw wedi cael cip olwg ar beth maen nhw wir fel. A doedden nhw ddim yn gallu gweld hynny cynt. Ond nawr maen nhw'n cael cip olwg, yn dechrau sylweddoli bod nhw'n falch. A pan mae'r enaid yn dechrau bod yn ymwybodol fod ei orem ffrwnt wedi lygru, mae'n anodd dychmygu enaid yn dod i weld y pethau yma'n diwe. I weld bod nhw'n gyflwr isel, heb unrhyw help allanol, diwe ddim yn bosib nag yw. Dyma beth ddigwyddodd i Mair. Fe gafodd Mair, a byddech chi gallu tybio, bydda Mair wedi dod o linach rhyfeddol. Falle'r teulu ar y pryd, yn isel o ran ei statws,
Ac eich chi'n meddwl am Joseph yn sair, felly doedden nhw ddim yn bobl llwyddiannus a llanol, a doedden nhw ddim yn bobl enwog felly, ond yr oedd na linach yna, ond yn isel, a ddim yn bwysig. Ond roedd hi hefyd yn gwybod ei bod hi'n isel o ran popeth arall hefyd. Roedd hi wedi cael golwg ar ei gweiledd. Roedd hi'n gwybod, i ni'n gweld fan hyn, mae'n disgrifio hynna fel rhywun sy'n isel ar ei gweiledd, ond mae'n gweld bod angen gwaredwr arni. Dychmygwch chi beth chi'n mynd lawr y stryd ac yn cwrdd â pobl sydd yn dweud mae angen gwaredwr arni. Bydde fe'n rhyfeddol, achos bydde fe'n bosib. Di'r bobl yma, di'r dyn cyffredin ddim yn mynd i feddwl bod angen gwaredwr. Dwi ddim yn deall bod angen gwaredwr. Mae rhai wedi cael ei magu gyda ni yn yr eglwys. Methu gweld bod angen gwaredwr arnyn nhw. Dwi ddim yn ei weld dwi'n mynd i ddeall e. Dwi ddim yn gwybod beth yw'r ffas. Maen nhw'n gwybod y termau, maen nhw'n deall y terminoleg, ond dyna i gyd. Ond roedd Mair wedi cael golwg bod angen gwaredwr arni. Wel, mae'r byd i ni'n byw yn byd sydd yn mor anghennus. Yn sicr yn anghennus yn gorfforol mewn llawer i le yn faterol. Ond mae yna angen dirfawr yn does na. Ac mae angen i Dduw trwy ei ras i ddangos i cyflwr i'r eneidiau yma. Pobl o bob cwr o'r byd, o bob cefndir, o bob statws, isel neu uchel, tlawd neu gyfoethog. Y cyfan yn yr un cwch, mae'r angen yn anferthol, mae'r angen y tu hwnt i ni ar adegau. Ond diw ei, chi'n mynd ar hyd ein strydoedd ein prif ddinas ni fan hyn, ac i ni'n gweld y miliynau o bobl sydd yn dod mewn i'r ddinas dros gyfnod o amser. A chi'n gweld nhw'n mynd ac yn dod, a does dim ystyriaeth o'i heneidiau. Dyn nhw ddim yn meddwl bod nhw wedi gwneud unrhyw beth o'i le. Dyn nhw ddim yn meddwl bod unrhyw broblem ganddyn nhw. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n ddigon da, maen nhw'n ddigon moesol yn ôl i safonau nhw, ac maen nhw'n ddigon hapus i byd. Dewch mewn i'r capeli. Yr un yw'r broblem yn y capeli. Mae pobl yn meddwl, drwchwch yn y fi, di dod i'r capel, ac maen nhw'n meddwl bod nhw'n ddigon da, a does dim wir angen gwaredwr arnyn nhw, achos maen nhw'n dod i'r capel, maen nhw'n ddiolchgar am y stori, maen nhw'n ddiolchgar bod Iesu Grist wedi dod, ond dyn nhw'n edrych ar rhywbeth personol. Roedd Mair wedi gweld, roedd angen gwaredwr, iachawdwr arni. Dyna chi angen sydd. Sut yn y byd i ni'n mynd i berswadio pobl? Sut i ni'n mynd i ddangos i bobl? Ni'n gallu perswadio'n teuluoedd ein hunan. Ni ddim yn gallu perswadio pobl sy'n dod i'r cwrdd o sil i sil. I ni ddim yn gallu. I ni'n gweld nhw'n eistedd yn farw yn ysbrydol, ac i chi bron iawn eisiau codi rhai fyny roi siglad ac yn deffro nhw o deffrwch. Deffrwch, gwrandwch. A does dim byd yn tycio, does dim symud arnyn nhw. Maen nhw dal i eistedd. A chi'n gallu gweld cymdeithas i gyd, does dim symud ar bobl. Does dim ystyriaeth o gwbl bod yr enaid un anadl i ffwrdd o dragwyddoldeb. Mae'n frawachus yn diwedd. I ni un anadl i ffwrdd o gamu i dragwyddoldeb, ac i ni'n trial dweud nhw, mae enaid chi yn farw, mae angen gwaredwr arno chi, ond mae cymdeithas i gyd yn dweud bod chi'n iawn. Mae cymdeithas yn dweud, bod popeth yn iawn. Chi di trial eich gorau. Chi'n mynd i gapel. Chi'n canu'r emynau. Neu os ych chi ddim yn mynd i gapel, wel, chi'n mynd ambell waith. Os ych chi ddim yn mynd ambell waith, wel, ych chi ddim wedi torri'r gyfraith. Os ych chi ddim wedi torri'r gyfraith difrifol, falle bod chi wedi gorau neu beth bynnag. Ond chi'n well ar mwyafrif. Dyna beth mae'r byd yn ei ddweud. Sut i ni'n mynd i gallu dweud wrth nhw? Sut i ni'n mynd i gallu cael rhain i weld? Yr ateb yw, dydyn ni ddim. Mae'n amhosib. Does dim byd i ni'n mynd i wneud sydd yn gallu tycio ar yr un enaid, ond beth sydd yn hyfryd yw hyn. Ar amrantiad, fe all un. Ac felly, ar amrantiad, fe all torf ddod i weld ei hangen. Fel mae isel ydynt. Nad ydynt yn byw i'r pwrpas y creuwyd hwy. Mae Mair yn datgan nerth Duw yn y gan yma o fawl. Mae yn abal i agor llygad un, mae yn abal i agor llygad miloedd. Dyma i chi'r cysur, mae yn ddigalon yn diwedd i ddod ambell waith o sil i sil ac yn gweld y diffyg awydd, y diffyg diddordeb, y diffyg brwdfrydedd. Hwna'n mhlith y saint heb sôn am y byd. Chi'n gweld y diffyg yn yr byd crefyddol. Does dim y rhai sy'n proffesu, does dim awydd, ond yn y byd yn gyffredinol, does dim tycio yn nhw. Maen nhw yn mwynhau eu pleserau'r byd. Ond does dim symud.
Ond un eiliad. Un eiliad, a eiliad yw e, ar mrantiad. Mi fydde yna adeg wedi bod yn mywyd Mair, pan nad oedd hi wedi deall, ac yn sydyn iawn ar amrantiad, fe welodd hi bod hi'n isel, ac bod angen gwaredwr arni. A dyna chi fraint, gafodd hi fod yn un a fagodd y baban Iesu, ond mae hwnna o'r neillio ar y funud, fe welodd hi chyflwr, ac fe gafodd hi weld ac yr un fath i unrhyw Gristion sydd fan hyn, roedd na adeg pan na weloch chi eich pechod. O'ch chi'n gwybod mai pechadur oeddech chi, ond oeddech chi ddim wedi brofi fe, doedd e ddim yn faich ar eich enau chi, ond yna, trwy waith yr ysbryd glân, rhywsut mewn oedfa, falle trwy ddarllen adre, neu falle'n cerdded i'r stryd yr ysbryd glân yn dod. Ac mae'n agor y llygaid, ac i chi'n gweld eich pechod am y tro cyntaf. Dyna eiliad, pan i chi'n gweld eich pechod am y tro cyntaf. Gynt yr oeddech chi'n llawn balchder. O, dwi'n iawn, diolch yn fawr. Pinnau yn y byd neu'r byd crefyddol, dwi'n iawn, diolch yn fawr, cadw pellter, peidiwch dod i agos i fi. Peidiwch yn rhoi gormod o disgwyliadau arno fi. Peidiwch yn disgwyl i fi roi fy mywyd i bethau fel hyn. Does neb yn neud na. Na. Ond yna mae'r ysbryd glân yn dod ac yn agor y llygaid ac yn sydyn iawn, mae'n eich tynnu chi lawr. Ac i chi'n gweld eich pechod, chi'n gweld eich angen. Ac os yw'n gallu gwneud ei un, fe all wneud ei dorf, fe all wneud ei ddinas, fe all wneud ei genedl, dychmygwch cyn y dolyg. Ond ni fydde hwn yn hyfryd, cyn yn y dolyg, y bydde'r ysbryd glân yn gweithio ac yn agor llygaid miloedd. Efallai trwy ganu un o'r carolau, a fydd na linell o garo, falle mewn blynyddoedd fydd na lyfr hanes yn cael ei ysgrifennu ac yn dweud fe nath yr ysbryd glân dechrau gwaith yng Nghymru unwaith eto, adeg yn y dolyg pan canwyd y linell yma. Be bynnag yw e? Mae yna gymaint ohonyn nhw. Ac efallai bod yna rhywun wedi dechrau canu fe a bod y linell yna'n cael ei ddefnyddio ac bob tro mae'r linell yn cael ei chanu. Mae yna dafarn fan hyn lle maen nhw'n yfed ac yn meddwi ac yn canu'r carolau ac yn y ffurf traddodiadol Cymreig. O, hyfryd, ac yn sydyn iawn mae yna argyhoeddiad o bechod yn dod drostynt. Y linell yna sy'n cael ei ddefnyddio i agor ei llygaid. Falle mewn capel lle nad yw'r efengy'n cael ei ffregethu. Maen nhw'n canu'r carol yma a mae'r linell yn dod. O, beth am ni weddio am ryw linell o ryw garol, fel na bydd yn digwydd, fel Mair, fe nath yr ysbryd agor i llyged ac iddi weld i phechod. Y mannau crefyddol hynny. Y capeli na ar hyd a lled y wlad, llawn o bobl sydd yn meddwl bod nhw'n iawn ond sydd heb waredwr personol. Yn dod i weld bod nhw ddim yn byw i'r pwrpas y crewd nhw. A fod yr ysbryd glân yn dod ac yn dweud y gair. Y gorchymyn, ac yn gorchymyn i lygad yr enaid i'w hagor, ac i weld yr angen sydd arnynt, yr angen fawr, yr angen am faddeuant. Falle i'r rhai mai dyna beth fydd e. Fydden nhw'n gweld yr angen, mae angen maddeuant arna i. Mae angen golchiad yn y gwaed. Mae angen heddwch a Duw. Mae angen mynediad i'w deyrnas. Mae angen i fi gael fy mabwysiadu i'w deyrnas. Mae angen i fi gael fy nghyfiawnhau. Efallai bod chi'n llwyddiannus, yn boblogaidd, yn gryf, yn ddoniol, yn alluog. Ond y cwestiwn yw hyn, a ydych chi wedi gweld eich angen, eich cyflwr, a dywedodd Mair, y mae fy enaid yn mawr hau'r arglwydd. Pam? Am hysbryd a lawynychodd yn yw fy iachawdwriaeth canus. Fe a drychodd ar weiledd ei wasanaethyddus. O blegyd wele o hyn allan yr holl genedlaethau am geilw yn wynfydedig. Yr oedd yr arglwydd wedi edrych ar ei gweiledd. Nag yw hwnna'n anhygol, fod yr arglwydd wedi edrych ar gyflwr isel Mair ac wedi dangos trigaredd tuag ati. A mae'n canu clod. Dyna i chi un arwydd pan dyw enau ddim am ddod i di ar arglwydd, i ddiolch i Dduw am edrych ar ein gweiledd ni. Be mae hwnna'n dweud wrthyn ni? Mae'n dangos i ni bod chi ddim wedi gweld eich gweiledd. Os ydych chi wedi gweld eich pechod, fydd e byth yn eich blino chi pan ych chi'n clywed iachawdwriaeth yn cael ei ffregethu. Fyddwch chi'n rhyfeddu, mae e wedi maddau i fi? I fi?
ar ôl I fi bechu yn y fath ffordd, ar ôl I fi I wrthod dro ar ôl tro, ar ôl I fi I wneud hyn, I ddweud y llall, I feddwl hwn, I feddwl y llall, ar ôl I fi pechadur yw fy enw, ni fedda fy enw gwell, a pan mae hwnna wedi brofi ac I chi wedi derbyn maddeuant, dyw'r Cristion, dwi ddim eisiau byth peidio diolch. Dyna beth o Mair eisiau gwneud. Dwi am canu mawl i'r un sydd yn mynd I cael fi eni. Roedd I am ddiolch. Am iddo edrych ar ei gwaeledd. Efallai os nad yw hynny yno, falle bod chi ddim wir wedi gweld eich gwaeledd. Ac falle dyna lle mae rhaid mynd nôl. I lawer dyna lle sydd eisiau mynd nôl. Mae eisiau mynd nôl i'r pwynt I ddweud, o ddiw graslon agor fy llyged I weld fy angen am Grist am waredw. Gydewch ni symud ymlaen cymwysterau angen reidio. Wel, ni wedi gweld peth. Ni wedi gweld cymwysau pwysicaf, sef gwaith yr ysbryd glân, cynnes fe a edrychodd ar weiledd I wasanaeth yddes. Dyna yw'r man cychwyn. Dyna'r cymhwyster. Gallwch chi ddweud. Rhaid yr ysbryd glân fod ar waith. Heb hyn, nid oes gobaith, nag oes. Ac mae e'n bwysig iawn. Os nad ydych chi wedi profi hyn, I chi I weddio iddo fe ddod ac I agor eich llygaid I weld. 1 Corinthiaid 1 adnod 27 ymlaen. Eithir Duw a etholodd ffôl bethau'r byd, fel y gwaradwyddau'r doethion, a gwan bethau'r byd a etholodd Duw, fel y gwaradwyddau'r pethau cedyrn, a phethau distadol y byd, a phethau dirmygus a ddewisod Duw, a'r pethau nid ydynt fel y dyddymau'r pethau sydd, fel na orfoleddau un cnawd ger ei fronur. Yr rhai isel, dyna beth o Mair wedi profi. Dyna'r rhai yma'r arglwydd wedi dod I weithio yn ei celonnau, yr rhai sydd wedi gweld I pechod. Ond yna I ni'n gweld yn y gan o fawl yma, mwy o gymwysterau oedd gan Mair, sydd ei hangen ar gyfer bob pechadur. Mae yna pethau eraill sydd ei hangen, os ydyn ni eisiau bod yn blant I Dduw, yn gyntaf rhaid I ni fod wedi gweld ein pechod a'n cyflwr, ac yn adnod 50, a'i drigaredd sydd yn oesoedd ar yr rhai a'i hofnant ef. Os nad yw hyn yma yn ein bywydau ni, yna mae yna rhywbeth o'i le. Gai ofyn I chi, a ydych chi yn ofni'r arglwydd? A'i drigaredd sydd yn oesoedd ar yr rhai a'i hofnant ef. Dyna chi gymhwyster pwysig. Ofni'r arglwydd. O feddwl at sut un yr ydych yn dod ato, eich bod chi'n dod I gwmni creawdwr y byd, yr un a ddywedodd y gair, y crewyd y cyfan. Dyna pwy ni'n dod ato heddi. I ni'n dod at yr un a greodd yr holl fydysawd yma. Nid yn unig y byd y bydysawd. Ac felly pan ni'n edrych ar y byd ac yn gweld rhyfeddodau y byd naturiol a'r greadigaeth, ni'n dod at bresenoldeb un a ddywedodd bydded goleini ac yr oedd goleini. Yr un a greodd y dyn, yr un a greodd planhigion, yr un a greodd anifeiliaid, yr un a greodd y moroedd, yr awyr, y ser, y gofod. I'r un yma I ni'n dod i'w bresenoldeb. Yr un sydd yn holl alluog ac yn holl wybodus ac yn holl bresennol. Mae hwnna'n anhygoel yn ei hun, ond yw bod ni'n dod I bresenoldeb un sydd yn gwybod pob peth. Sydd gyda pob un nerth posibl, sydd yn gallu dweud unrhyw air ac y mae yn digwydd, ac y mae yn bresennol ym mhob man. Ac felly bod yna oedfa arall yng Nghymru yng Nghymru, bod yna oedfa yn Lloegr yn yr Alban yn Iwerddon, bod yna oedfa yn Ffrainc, bod yna oedfa yn America, bod yna oedfa yn Affrica, lle bynnag I ni eisiau, ac y mae yn bresennol yno yn yr un ffordd mae yn bresennol fan hyn. Ac os ewch chi allan i'r gofod, mi fydd yno hefyd. Mae'n holl bresennol. Dyma'r un I ni'n dod i'w gwmnïaeth. Yr un y mae holl ragluniaethau'r byd yn ei ddwylo. Y mae wedi addo barnu'r byd, a hynny mewn perffeithrwydd. Dyma beth I ni'n neud. Yr un sydd yn gwybod y gyfraith yn llwyr, gan mai fe osododd y gyfraith. A gwybi os ydym wedi ei gadw, neu os I ni wedi dod yn fyr o'r safon. A ydych chi yn gwybod rhywbeth am ofni hwn? O ddod i'w bresenoldeb. Ydych chi'n gallu tystio bod yna rhyw ofn ganddoch chi pan ydych chi'n dod I bresenoldeb Duw. Hyd yn oed fel Cristion. Bod yna barchedig ofn yn sicr, ond mae yna ofn yna. Bod yna ofn bod e'n gallu gweld yn well na phawb arall.
bod proffes da ni, bod ni'n gwybod, dwi'n dod I bresenoldeb Duw, a mae e'n gwybod os yw'r broffes honno yn real a'i ffeidio. Mae e'n gwybod os mae fy mwriad I mewn bywyd yw I ogoneddu Duw a'i fwynhau am beth. Mae e'n gwybod hynny. Falle fy mod i'n twyllo fy hun, ond mae e'n gwybod, oes na ofn yna, oes na barchedig ofn yna, oes na gryndod yn yr enaid pan dwi'n dod i'w gwmnïaeth, Bod fy mod yn dod I bresenoldeb yr un sydd yn gallu anfon enaid I golledigau tragwyddo. Mae hwnna'n erchill ond yw I feddwl fy mod i'n dod I bresenoldeb Duw sydd yn anfon enaid I uffern ac hynny am byth. Mae'n erchill, mae'n anodd I ddweud y geiriau, mae'n anodd I bregethu. Dwi ddim yn bwnc hawdd I bregethu amdano bod enaid yn golledig am dragwyddoldeb ac ydyn ni'n meddwl bod ni'n gallu rithro I gwmni un sydd yn holl alluog, holl bresennol, ond sydd ar awdurdod a'r gallu a'r nerth I gosbi enaid am holl ragwyddoldeb. Nawr dyna chi ofn bod ni'n dod yn rhithro mewn i'w bresenoldeb ydyn ni'n gwybod rhywbeth am yr ofn yma. Mae hwn sydd yn dod ac yn gallu fy ngweld I ac yn gallu gweld fy nghrefydd I a yw fy nghrefydd I yn real a'i ffeidio. Ti hwnt i'n deall ni? Ac eto I ddod ger un sydd ar awdurdod yma. Mewn oedfa pan mae'r gair yn cael ei chyhoeddi fod na ymwybyddiaeth o bresenoldeb Duw ac I rai fod y presenoldeb hwnnw yn peri llawenydd ac I eraill fod y presenoldeb hwnnw'n peri atgasedd. Ond I rai yma na ofn. Mae rhai yn ofni. Dwi'n clywed rhai yn dweud ar ddiwedd yr oedfa, waw, nath hwnna ddychryn fi tipyn bach, ond yn amlwg nath e ddim dychryn o ddigon. Achos maen nhw nawr dal yn y byd. Falle daw yn ôl yw dychryn nhw, ond erbyn hynny fydd ei hwyr. Ond dydyn ni ddim yn sôn am y math yna dychryn, dim dyna'r bwriad. Y bwriad o ddychryn yw hyn, yw bod chi'n cael ofn o Dduw, achos mae yn un yw ofni. Dyma beth mae Mair yn dweud. A'i drigaredd ei drigaredd sydd yn oes oedd ar bwy ar yr rhai a'i hofnant o mae angen I chi ofni Duw. Peidiwch â meddwl y gallwch chi eistedd yna a peidio credu, heb bod atebolrwydd. Peidiwch â meddwl bod yr hawl gyda chi ddod I oedfa a phenderfynu gadael trwy'r drysau pa bynnag un heb gredu, achos y mae Duw yn abal I farnu nawr, ond yn sicr yn rhagwyddoldeb. Fe fi'n atebolrwydd, mae'n frawychus, mae'n codi ofn, ac I rai mae'n peri bod nhw'n ofni, ond dwi ddim yn arwain at barchedig ofn. Ond I eraill bod yr ofn hwnnw yn arwain, yr enaid I agosau ato, yn ofni, dyna beth I ni moyn. Bod yr ofn yma'n dod drostynt, ond mae'n rhywbeth rhyfedd yn digwydd. Mae yna ofn yn yr enaid, ond yn gwybod fedrai ddod I bresenoldeb yr un dwi'n ofni. Sut I chi'n esbonio hwnna? Dwi ddim yn naturiol gyda pobl ar y ddeiar o bobl pwysig o frenhinoedd y ddeiar. Os I chi'n ofni brenin ar y ddeiar, byddwch chi ddim eisiau mynd yn agos iddo byth, achos chi ddim yn gwybod beth maen nhw'n mynd I wneud. Ond mae yna rhywbeth am ddod I bresenoldeb Duw ar arglwydd Iesu Grist. Pa mae'r ofn yma, parchedig ofn ni'n dod i'w bresenoldeb, ond yn awyddus I agosau. Mae'n ddirgelwch. Mae yna ymwybyddiaeth o'n diffyg ni, ac mae yna ymwybyddiaeth o fawredd Ac wrth agosau mae'r gagendor yn tyfu. I ni'n gweld ein diffyg ni a'i fawredd Dyna beth oedd Mair wedi gweld. Roedd Mair wedi gweld mai isel iawn oedd hi. Ac fe welodd hi mai mawr iawn i'w mawr yn y nef. Roedd hwn, yr un oedd yn mynd I cael ei eni, roedd hwn yn fab Duw. Roedd hi'n gweld ei fawredd Ond oedd hi wedi gweld pa mor isel oedd hi, gweiledd hi. Roedd hi'n ofni, ond roedd e'n barchedig ofn. Roedd na atyniad. Roedd na awydd I ddod ato I glywed mwy. Ac yr ofn, ac eto'r wybodaeth o ddod at un sydd yn ffyddlon I wair. Dyna beth mae'n gwybod. Hwn yw'r un y proffwydwyd amdano. Ac roedd hi'n gwybod hwn yw gwaredwr y byd. Ac roedd hi'n gwybod mai hwn sydd yn mynd I gadw ac yn ffyddlon I wair.
I ni gweld cymwyster arall adno 53. Dim yn unig bod y llygaid yr enau wedi cael ei hagor. Nid yn unig bod yna barchedig ofn o'r arglwydd. Adno 53. Yr rhai newynog a lanwodd e a phethau da ac e anfonodd ymaith yr rhai golidog yn weigion. Gai ofyn ydych chi? Os ych chi'n ceisio yn gwybod rhywbeth am y newyn a'r sychedu yma, y newynu, dyna chi addewid, y newynog a lanwodd e a phethau da. Dyna beth yw dod yn Gristion. Y newynog, yr rhai sydd yn newynu, sydd yn gweld eu hangen, sydd wedi gweld pa mor isel yw nhw, sydd wedi gweld eu gweiledd, sydd wedi gweld bod yna wacter, mae angen llenwi arnau, dwi'n sychedu, dwi'n newynu, am y bwyd yma, am bara'r bywyd, dyma beth dwi eisiau. Matthew 5:6, gwyn ei byd. Yr rhai sydd arnynt newyn a syched am beth am gyfiawnder, cynnes hwy a ddiwellir am gyfiawnder Crist. Mae wedi profi hwn, roedd Mair wedi profi'r newyn yma am gyfiawnder, yr un oedd yn mynd i cael ei eni. Am ei perffeithrwydd ef, roedd hi wedi gweld dwi mor isel, dwi mor frwnt, dwi mor eog, dwi'n bechadur, ond mae hwn wedi edrych arna i. Dyma unig gobaith pechadur o fynedfau'r nefoedd, yr rhai newynog, a lanwodd e a phethau da. Dyna chi bethau da. Does dim byd gwell. Does dim byd materol sydd yn gallu cael ei alw'n bethau da. Ond mae pethau'r efengil mor dda. Eseia 55 adnod 1 o deuwch i'r dyfroedd, bob un y mae syched arno yr hwn nid oes arian ganddo, deuwch prynwch a bwytewch, deuwch prynwch win a llaeth heb arian ac heb werth. Cofio clywed rhywun yn dweud, i fwynhau'r pethau'r byd yma, mae rhaid i chi cael arian. Gymaint o niwsans yw e. Os chi eisiau bod yn heini gan amla, mae eisiau chi dalu tipyn i'r gampfa. Os chi eisiau cael adloniant, mae rhaid chi dalu tipyn, darllenis i ryw erthygl am beth oedd y pris yr arian mae mwyafrif yn ei wario ar noson allan ar nos Wener i rwle rhwng 100 a 200 yr un. Mae eisiau arian yn does i fwynhau pethau da y byd sydd yn para tan y bore nesaf ac yn rhoi pentost i chi a'n aml iawn trwbl. Ond fan hyn, gwrandewch, o deuwch i'r dyfroedd, pob un y mae syched arno. Yr hwn nid oes arian ganddo. Deuwch prynwch a bwytewch, deuwch prynwch win a llaeth heb arian ac heb werth i ni nawr yn y maes, does dim eisiau arian, mae'r cyfan wedi dalu i chi. Dewch at y dyfroedd, dewch at Grist, dyna beth yw e. Dewch at yr un mae Mair yn sôn amdano, mae e'n llenwi chi a phethau da, ceisiwch ar arglwydd, tra galler ei gael ef gelwch arno, tra fydd o'n agos. Dychmygwch mai dyma yw, dychmygwch petawn ni'n gallu dweud i sicrwydd, mai dyma fydd yr oedfa olaf gewch chi, fod yr arglwydd yn mynd i fod yn agos i chi. Dwi'n siŵr fy mod i wedi pregethu mewn oedfa lle dyna oedd yr oedfa olaf gafodd 1 enau, 2, 3, 5, 6, 10, 100 falle, sydd yr oedfa olaf iddyn nhw i cael clywed am fforddiau chawdwriaeth. Ac yn rhagwyddoldeb fydd y bregaeth yna, yn ei herio nhw ac yn dod ac ofnau ddirfawr am holl rhagwyddoldeb, fydden nhw'n gwybod bob un gair o'r bregaeth. Fe gafon nhw gyfle tra fod yr arglwydd yn agos, ond wnaethon nhw ddim galw, wnaethon nhw ddim dod at y dyfroedd, a fe wnaethon nhw wrthod, beth petai hon fydd yr oedfa olaf i chi wrando arno. Ac i chi'n eistedd na heb wneud dim, eto, sil arall, a gwrthod yr efengil. Ac yn dweud, oedd e'n gweiddi. Peidiwch chi a bod mor hirlle gerbron Duw a beirniad i'r pregethwr yn godi laisau. Dewch i'r dyfroedd. Mae'r efengil yn ymestyn allan atoch chi. Os newn ni sibrwd, os newn ni weiddi, dwi ddim yn ei gwahaniaeth. Os yw'r ysbryd glân ar waith, ond mae cyfrifoldeb gyda chi, mae yna gyfrifoldeb yno chi gredu, trai fod yma. Falle, dyma fydd y tro olaf. Yr oedd Mair wedi ddeall, roedd Mair yn canu clod. O, Dduw graslon, edrychus di ar fy ngweiledd i, edrychus di ar pa mor isel oeddwn ni, a ti wedi rhoi y fath fraint i fi, i fod yn waredwr i mi. Does dim sôn fan hyn am cael fod yn fam ar y baban Iesu, yr fraint oedd, yr oed ti'n waredwr i mi, yr oed ti wedi maddau fy mhechod, yr oed ti wedi golchi pob ryw.
roedd syched arni. Roedd hi wedi gweld ei gweiledd. Roedd hi wedi gweld pa mor isel oedd hi. Wel, i orffen, gwrandewch ar hwn. Mae popeth yn yr adnodau yma, popeth yma. Ni wedi gweld yr cymwysterau sydd ei hangen. Nawr edrychwch ar gras yr arglwydd. Drychwch beth nath yr arglwydd iddi. Mae'n dweud, ni wedi gweld beth oedd angen arno ni ar Mair. Mae'n geiriau eraill, beth oedd angen i ni wneud? Dim! Mae'r cymwysterau ni nawr, os dwi eisiau mynd i'r brifysgol nawr, mae rhaid i fi cael 2A, 1B neu beth bynnag yw e, mae rhaid i fi cael rhyw gymwyster. Os dwi eisiau rhyw swydd arbennig, mae rhaid i fi cael gradd 2-1, 2-2, gradd cyntaf neu beth bynnag, ac i chi mynd, a chi goffa cael cymwysterau. Beth yw'r cymwysterau? Dwi wedi sôn am y cymwysterau. Y cymwysterau yw dim. Gweld pa mor isel ydw i. Gweld fy mhechod. I weld fy ngwendid, i weld fy ngweiledd i ddod ag ofn yr arglwydd. Dyna'r cymwysterau. I sychedu, i newynu am Grist. Ar hyn oll y gwybu Mair a phob Cristion. I ni wedi profi hynny, ac mae hynny trwy ras yn unig, bod yr ysbryd glân wedi agor llygaid yr enaid i weld fy ngweiledd. Dyna'r cymhwyster, mi fyddai'r eglwys yn gyffredinol, dweud mae rhaid chi ddod i'r capel. Nag oes, mae'n help i chi ddod i wrando ar yr efengil, ond dyw dod i'r capel ddim yn achub neb. Gallwch chi cael 80, 90, 100 mlynedd o fynd i capel bob Sul, a dal mynd i golledigau trygwyddo. Gallech chi gwybod pob un adnod o'r Beibl ar eich cof, pob un emyn Gymraeg sydd wedi cael ei gyfansoddi, ac eto dal fod yn golledig. Yr hyn sydd ei hangen i'w gweld eich gweiledd. Ond edrychwch ar be mae'r arglwydd yn ei wneud, yr un mawreddog. A dywedodd Mair y mae fe enaid yn mawrhau'r arglwydd am hysbryd a lawenychodd o niw fy iachawdwriaeth. Canis beth? Beth mae'r arglwydd yn neud? Fe a edrychodd ar weiledd ei wasanaethyddus. Mae e wedi edrych arnom ni. Mae e wedi gweld ein pechod, ond pan mae'r arglwydd yn edrych arnom ni ei blant, mae'r edrychiad yma yn llawn trigaredd. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu, fod hwn yn edrych arnom ni, y sawl a wrthododd edrych arno fe. Mae'n hirt yn diwe. Ond dyna beth yw'r efengil. I ni'n gwrthod edrych ar Grist, ond mae e'n edrych arnom ni ac mae e'n achub yr enaid. Dyw e ddim yn gwneud synwyr, ond dyna'r efengil. Dydyn ni ddim yn heiddi fe. Efallai bod ni wedi rhyfygu, efallai bod ni wedi wrthod, efallai bod ni wedi anwybyddu fe. Beth bynnag yw e, ond mae e wedi edrych arnom ni. O blegyd wele o hyn allan yr holl genedlaethau am geilw yn wynfydedig. Dyna beth gafodd Mair. O fyna ymlaen y bydd pob un yn edrych arni hi ac yn dweud gwynfydedig. A petawn ni yn dod yn enwog, dyna beth fydd yn digwydd i ni hefyd. Ond yn ein achos ni fydd hwnny ddim yn digwydd. Ond yn achos Mair fi roedd hi yn fam y baban Iesu. Ond o fyna ymlaen fi fydd y fendid oedd, mi fydd hi'n cael ei galw'n gwynfydedig. Pam? Oherwydd Iesu Grist oedd ei gwaredwr hi. Oherwydd fe, bod e wedi edrych arni hi, mae e'n edrych arno ni. Nid yn unig i alw yn wynfydedig, ond y hyn trwy Grist y gwaredwr. Dyna a ddaeth i wneud, i'n gwaredu ni, i'n hachub ni, adnod 49, canes o'r hwn sydd â lluog, a wnaeth i mi fawredd, a sanctaidd yw ei enw ef, yr un galluog, mawr, a wnaeth pethau mawr i mi. Dyma be mae'n gwneud, mae'n gwneud pethau mawr i fi. Mae'n edrych arno ni, a mae wedi gwneud pethau mawr i ni. Fe nath e achub enaid Mair, ac felly yr addewid i ni hefyd. Ni all wneud mwy na hynny. Dyma'r mwyaf o bob dim. Achubiaeth enaid, arwain enaid yn ddiogel at dragwyddoldeb. A oes na rhywbeth mwy na yna i gael? Petai rhywun yn addo i chi bod chi'n ennill
rhyw arian mawr sydd yn mynd i wneud eich bywyd chi yn un weddol gyffyrddus, byddech chi ddim yn sicr o cael hapusrwydd na iechyd ar ôl cael yr arian mawr. Felly, byddai fe'n gyffroes am ddiwrnod neu ddau, ond byddwch chi'n cael y problemau yn weddol gloi ar ei hole. Dwi ddim yn mynd i fod yn ateb i ddim byd. Y pethau mwyaf yw tynged yr enaid. A be mae Mair wedi gael, a beth mae'r Cristion yn ei gael, yw mae hwn yn gwneud pethau mawr i fe enaid i. A mae'n achub yr enaid. 50 ai Garedd sydd yn oesoedd ar yr rhai a'i hofnant ef. Mae'r cyfan o ddiw o ras ei Garedd ef at yr rhai nad ydynt yn heiddi dim. Mae'n trigarhau wrthym, mae'n helpu ni ddod ato, mae'n gadael i ni fod ar rhan yn y broses mae'n arwain ein traed at y groes i ni'n edifarhau, ond fe sydd yn arwain y draed, fe sydd yn achub yr enaid, ac fe sydd yn peri fod mae ddeiant i'w gael. Adnod 51, fe a wnaeth gadernid a'i fraich, fe a wasgarodd yr rhai beilchion y mwriad ei calon. Dyna nerthol ydy Duw, i dalu'r pris i ennill ein hiachawdwriaeth, i oresgyn yr un drwg, i ddelio ar balch y byd yma, sydd i ni yn edrych mor bwerus. Ond fe all delio ar rhain mewn amrantiad. Dyma'n gallu delio ar cyfan. A mae mor bwerus. Adnod 52, fe adynodd i lawr y cedir no'i heistedd fai ac ydyrchafodd yr rhai isel Rhath. Mae'n tynnu'r balch, mae'n dyrchafu y llwythog a'r blinderog trwy Grist. Fe fydd y balch yn cael ei tynnu lawr, ond fydd yr isel yn cael ei dyrchafu. Ac mae hyn oll trwy'r hwn oedd ar fi'n cael ei eni, trwy y gwaredwr, trwy'r arglwydd Iesu Grist. 53, y rhai newynog a lanwodd fe. Dyna be mae'n neud. Fe sy'n gwneud y cyfan. Y rhai newynog a lanwodd fe a phethau da, ac fe anfonodd ymaith y rhai golidog yn weigion. Mae e'n llenwi. Mae e'n gosod ei glogyn o gyfiawnder trosom. Mae'n golchi pob staen i ffwrdd. 54 ymlaen, fe gynorthwyodd ei was Israel, gan gofio ei Garedd, fel y dywedodd wrth ein tadau Abraham a'i had yn dragwydd. Rwy'n gwybod beth, roedd Mair yn gwybod, mae hwn oedd ynddi, oedd ar fi'n cael ei eni, mae cyflawniad y broffwydoliaeth ydoedd, y daw i achub ei bobl. Mae hi'n canu clod i Grist. I'w gwaredwr hi, ei fod wedi gwneud popeth iddi hi, fod wedi achub yr enaid, yma'r cyfan o Dduw, yma ei Garedd ef, yma ei gadernid ef, yma e'n tynnu i lawr, yma e'n llenwi'r newynog, yma e'n cynorthwyo ei was, yma e'n gwneud y cyfan. Felly ewn ni nôl at y cychwyn a meddwl am y thermometer yma. Betawn ni'n gallu gweld beth yw cyflwr iechyd yr enaid, i weld a yw yn iach. Un o'r ffyrdd byddwn ni'n gallu dweud hynny yw a ydych chi'n canu clod i Iesu Grist. Mewn oedfa yn ein bywydau pob dydd, fod pob un gair i ni'n ei ddweud clod i Grist. Pam? Mae bron iawn fel pan ych chi'n cael sgwrs am unrhyw beth, am y tywydd, pan ych chi'n cael sgwrs am eich gwaith, bod na rhywbeth am y tôn. Bod chi'n dweud diolch i Grist am ei Garedd tuag ato ni. Hyd yn oed felly, hyd yn oed pan ydych chi'n sôn am Grist, bydde rhywun yn gwrando ar y ffordd chi'n siarad am y tywydd ac yn meddwl, mae yna rhywbeth am Iesu Grist yn y ffordd maen nhw'n siarad am y tywydd. Pan ydych chi'n siarad am eich problemau, bod yna rhywbeth am Grist. Popeth yn sôn am Grist. Mawredd hwn sydd wedi dod ac edrych ar ein gwaeledd ni. Ydych chi wedi gweld eich gwaeledd? Ydych chi wedi gweld fod yr Iesu wedi maddau'r cyfan? Os nad ydych chi yna, dewch at Grist. Trai fod yn agos. Peidiwch â meddwl bod sil arall gyda chi. Peidiwch â meddwl bod gyda chi cyfle i ddewis pryd ych chi'n dod. Galwch trai fod yn agos. Canis fe edrychodd ar weiledd ei wasanaethoddus o blegyd wele o hyn allan yr holl genedlaethau am geilw yn wynfydedig. Gadewch i ni weddio.
O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch iddo ddod i'r byd yma, i fath fyd, a fyddai yn ei wrthod. Ond i ni yn diolch am ei fuddod, yn diolch am yr hyn a wnaeth e tra ar y ddaear. Yn diolch am iachawdwriaeth, mae o ras yw'r cyfan. Ac yn diolch dy fod ti yn edrych ar ein gweiledd ni, ac yn gofyn i ti ddod i agor llygaid rhai i weld ei pechod, ac yna wedi gweld ei pechod, i weld mawredd yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Tyrd gweithio ni'n plith. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni orffen trwy ganu Carol rhif 1 am fethlem bydd cofio. Na'r ail yw fi'n credu fe. Ar gyfer heddiw'r bore? Fi sydd wedi roed y rhif anghywir lawr, rhif 2. Ar gyfer heddiw'r bore yn faban bach, y ganwyd gwreiddyn Jesse yn faban bach. Ac yna, petai chi, cyn i ni ganu hi, y bennill olaf, edrychwch ar y bennill olaf wrth droi'r dudalen. A dyma yw difrifoldeb y sefyllfa, i alw arno tra i fod yn agos. Am hyn, bechadur brysia fel yr wyt, i mofyn am y noddfa fel yr wyt, i tir a gorwyd ffynon, a ilch dy glwyfau dion fel eira gwyn yn salmon fel yr wyt, gan hynny tyrd yn brydlon, neu tyrd tra bod cyfle, fel yr wyt, yn waglaw, yn cyffesu'ch pechod, ac yn dod i weld yr hyn bod Crist wedi wneud, ac mae gweddill y Carol yn disgrifio'r hyn bod Iesu Grist wedi wneud. Dewch ni sefyll i ganu'r ail Carol ar gyfer heddiw'r bore yn faban bach.
A nawr bydde di ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.